4 tarik krepho Karbi Recho order pen hako Socheng pen aron ateng pen volunteer kedamji, laso kachingvai banta bhor kachehang, laso kachetong along penang abangphu atum dolo setame hui kachingkichai Ronghang Rongbong Rong Ara Rong, Karbi rongsopi lo lapen Karbi Recho arong Ronghang Rongbong Rong Ara along kevangji atum an so-arlo sopinso setame Karbi akhei pining sopot pen vang nangji pusi neli Ingleng Meja ahin pen ningjelo. Jongsi lahui pining sopot pen jongsi chesikse pulo tangte labang ke chokchedetji pusi chingvai pon bom matha pon bom pen vang longle pusi pulo. Ya thengno lo pute, tapi ta thengno lo. Arnam pharo, mate dak limdok bangphli. Pen limdok bangphli pen kapachini solangdo Karbi arat thanlo pu helo. Ladak Ronghang Rongbong, mate Rong Ara kevang. Badu akorte badu ingir setame Karbi emethang akhei, emethang ajutang, emethang ajubat, emethang ajutang, emethang ajubat, emethang si chethang nangji. Lasi abangphutin seta emethang ajutang, emethang apoho, emethang asator, emethang apindeng sopot ba so-arlo atum seta. Jo, hako pen kethak, ini bangkok nangchi-isi, dak vang nangji pusi, itu Arnam pharo pen choparailo.